Let's learn some Mongolian compound nouns. Усан, water. Үзэм, raisin. Усан үзэм, grape. Усан үзэм. Цагаан, white. Идэ, food. Цагаан идэ, dairy. Цагаан идэ. Төмөр, iron. Зам, road. Төмөр зам, railroad. Төмөр зам. Ундаг, riding. Дугуй, tire. Ундаг дугуй, bicycle. Ундаг дугуй. Будаа, rice. Агшаагч, shrinker. Будаа агшаагч, rice cooker. Үнэртэй, scented. Ус, water. Үнэртэй ус, perfume. Үнэртэй ус. Тоос, dust. Сорогч, sucker. Тоос сорогч, vacuum cleaner. Тоос сорогч. Хумсны, nail. Хутга, knife. Хумсны хутга, nail clipper. Хумсны хутга. Гар, hand. Чийдэн, lamp. Гар чийдэн, flashlight. Гар чийдэн. Гар, hand. Бөмбөг, ball. Гар бөмбөг, volleyball. Гар бөмбөг. Элсэн, sand. Чихэр, candy. Элсэн чихэр, sugar. Галт, fire. Тэрэг, vehicle. Галт тэрэг, train. Галт тэрэг. Нисдэг, flying. Тэрэг, vehicle. Нисдэг тэрэг, helicopter. Нисдэг тэрэг. Гал, fire. Тогоо, pot. Гал тогоо, kitchen. Гал тогоо. Цаг, time. Агаар, air. Цаг агаар, weather. Цаг агаар. Гарын, hand. Үсэг, letter. Гарын үсэг, signature. Гарын үсэг.